Emang ini betul-betul di kampung kita ini udah agak sedikit kotor, Pak RT. Maksud saya. Oh, lu mengizinkan? Gua mah kagak ngomong ditimpalin, ngomong kagak tahu apa. Nah, kalau saya sekarang ini saya cuma minta izin Pak RT. Bagaimana kalau warung Romang itu saya gerbek? Coba, saya minta izin Pak RT. Jadi begini, Li. Sekarang gua tugaskan lu mengenai persoalan di bidang keamanan. Punya lagi gua. Nah, lagu ini, lagu yang orang Padang itu. Lanai, aku lanai, lanai, aku lanai. Kalau abang cinta saya, aduh abang, barakan sasa. Ada makajara madarasan saramasang. Sorry Pak RT, sorry. Aduh. Nah, Pak RT. Maaf nih, bener-bener minta maaf saya. Lagi asik banget saya nyanyi. Dan kata apa lu? Ya, lagi belajar nyanyi. Itu kan siapa tahu 17 Agustus, ya kan? Kita nyari penyanyi sono nggak bisa. Saya netral jadi penyanyi. Coba Pak RT dengerin suara saya. Ngapain lu? Lagi belajar nyanyi. Rencana saya di bulan Agustus nanti saya mau tampil di panggung Pak RT. Lu kaki lu baru lu goyang-goyang lu. Apa lagi dibilang nyanyi juga. Suaranya sekarang ini seperti suara ada tuh penyanyi dangdut. Lanai, aku lanai. Kalau abang suka saya, aduh sayang. Ya, enak kan Pak RT? Yang janda di sono. Ya, buset. Lu suka ke sono nih. Pak RT kupingnya masih parah aja. Hah? Biduan. Nah, Lakinya orang mana tadinya tuh? Lakinya orang Parung. Tapi yang enak lagu Jaipongan, Pak RT. Hmm? Dada taing ujang. Iya, ini lagu oma lu. Mirip sama oma nih. Lagi nyari baca gue seksa. Oma bukan begitu. Lagunya oma nah, geraknya agak begini. Hai manusia, hormatilah orang tuamu yang melahirkan dan yang membesarkanmu. Nah itu dulu gue dengar suara begitu tuh lagu Upit Sremana tuh. Sremana dulu. Jaipongan. Gak budak ngomong lagi belum. Enak tuh. Lu tau nggak nih? Ada apa? Lu kenal nggak sama Sleman? Sulaiman yang dekat Punangka, rumahnya Punangka 2. Leman, laki-laki, Leman. Iya, yang rumahnya potongan-potongan kandang itu. Nah, itu lu belum pernah, kan lu dulu yang gua ajak mampir gitu. Lah, Leman mah kenal banget, Pak RT emang sering ketemu sama saya. Leman mah. Gimana sih nggak ada Punangka 2? Apa tadi gua bilangnya begitu? Ini kafe. Gua kata Punangka. Bukan rumahnya. Iya, yang orangnya pendek. Ada apa? Dia tahu nggak? Dia udah punya indekosan. Maksudnya? Indekosan. Maksudnya? Dia di situ nampung pegawai-pegawai orang kerja di tekstil. Emang di sini sebagian besar masyarakat kita tuh belum mengerti apa tuh artinya disiplin dan pelaturan. Satu contoh, ya kan? Kita memberi kepada tamu yang akan masuk ke kampung kita ini apabila lebih dari 24 jam, tolong lapor kepada RT terdekat. Itu yang saya pernah anjurkan kan begitu. Ini gue bukan membicarakan soal bola. Kalau PSSI itu Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia. Ini gue bukan bicarakan itu, Sleman. Berantem, Nyok. Nah itu kan. Berarti lu udah tahu. Perasaan gue ngomong jelas banget. Siapa yang ngomongin soal bola PSSI itu urusan lain. Ini urusan tangan gue sakit dah. Nah yang maksud sama saya ini, apabila ada warga dari Jawa atau dari mana saja sampai ke kampung kita ini, apa salahnya? Yang punya hak itu laporan ke Pak RT. Kan situ sudah ada, udah dipasang, ya enggak? Iya, namanya pamflet-pamflet sudah dipasang. Warga, pendatang, tamu, liwat dari 24 jam harus lapar. Ya? Lapar, lapor. Kalau ngomong tak buru-buru mulu sih. Iya lapor. Nah, Nah, lapornya ini kepada PRT. Sehingga apabila terjadi yang dimaksud dengan saya ini, jadi cepat, informasinya cepat. Nama si A bin si Fulan telah tinggal di RT Kampung Bengek dengan RT Bolot yang budeg. Duduk nongkrong deh. Kata ngomong dulu kayak gak denger. Ah, itu maksud saya kedisiplinan itu. Jadi banyak memang, Li, di bagian kita-kita ini. Tuh di situ aja gue lihat tuh anak dari warung-warung remeng-remeng. Iya enggak? Itu tem-tembem bawa laki-laki. Katanya nih ya. Itu bukan lakinya, Li. Memang ini betul-betul di kampung kita ini udah agak sedikit kotor, Pak RT. Maksud saya. Oh, lu mengizinkan? Gua mah kagak ngomong ditimpalin, ngomong kagak tahu apa. Nah, kalau saya sekarang ini saya cuma minta izin Pak RT. Bagaimana kalau warung remeng itu saya gerbek? Coba, saya minta izin Pak RT. Jadi begini, Li. Sekarang gua tugaskan lu mengenai persoalan di bidang keamanan. Saya? Di warung-warung itu lu harus datengin dengan pakaian preman lu lihat. Di situ banyak anak-anak muda. Iya. Anak muda. Iya. Yang suka bawa pel-pel kecil-kecil tuh apa namanya? Ini beko. Kecil. Kalau belum pas jangan ngomong aja ngapa? Kecil, pel kecil tuh yang suka selalu minum di tengah tuh pada mabok. BK. Hah? BK. BK. BK itu dilarang sebenarnya. Itu merusak sebenarnya. Itu merusak. Lu belum pernah ketiban durian sih, lu. Ya coba begini, udah buktinya namanya lu dulu bagaimana sih perasaannya kalau lagi habis minum gituan lu dulu, menurut lu udah pernah dulu. Itu makan dulu, tapi sekarang saya kan udah hal begitu udah saya buang sama sekali. Selama dididik sama gua kan namanya lu alhamdulillah namanya membuang namanya urusan begitu-begitu. Ah, wah, remang-remang ah. Ya enggak? Nah, sekarang ini kita sangat ikut prihatin. Remaja-remaja kita ini kayaknya ambil banyak menjurus ke situ. Nah, bagaimana tindakan kita sebagai aparat ini supaya anak tersebut bisa masa depannya cerah? Coba saya minta pendapat dan saran Pak RT. Yang gue maksud begini, bagaimana ya nggak jangan sampai jatuh ke keluarga kita. Iya. Ya nggak kalau bisa cegah lah. Kapan gue ngomongnya begitu tadi sama lu? Ya nggak? Nah, kalau hal ini kita terus-menerus kita sebagai aparat kayaknya kurang menanggapi hal begitu kan, itu mau gue mau. Ini ada ujungnya Pak RT. Ya kayaknya sih saya sih bagaimana saran Pak RT dan perintah Pak RT, saya akan laksanakan. Sekarang lebih baik begini, karena dia tidak mau datang kemarin laporan, kita datengin ke rumah Sulaiman. Emang kalau saya setahu saya banyak orang laporan kepada saya, ini biang keladinya Sulaiman ini, biang keladinya Sulaiman. Sulaiman? Iya Sulaiman biang keladinya. Dia yang suka informasikan sebegitu begini, ini dia orangnya. Iya soalnya kita dianggap apa? Nah makanya. Enggak. Ya kan? Kalau sampai kampung kita ini tetap dibikin begitu, mau jadi apa lo? Hah? Ayo gue tanya. Lu warga, lu orang-orang gue nih hansip, punya wewenang, lu jangan barangin gua. Lu ngomelin gua, Li? Enggak, maksudnya Sulaiman gitu. Kan pangkatan gua sama lu. Ya namanya emosi mana kita kontrol, Pak RT minta maaf aja, kapan lagi gua balas lu? Orang masih tepat. Tepat bagaimana sih ya? Burung ngomong nggak tahu akur. Umur berapa sekarang? Umur. Bilangin umur, nanya umur. 70. Oh, umurnya baru udah 70, Pak RT. Umurnya berapa dia? 70. Umur udah berapa umur? Saya kapan bilangnya 70? Hah? 70. Bukan nanyain RT nih, mah. Gua nanyain umur tinggal di RT 7. Ya, Pak. Tahun budek nanya yang budek. Umurnya 70. Ini orang hampir rada-rada budek nih. Emang sama dah. Hah? Sama budeknya sama, Pak RT. Umurnya 7. Nih, liatin. Jadi kayak anak TK ngajarin dia. Tuh. Tinggal di RT berapa waktu di kampung? 70 belum habis. Hah? Di kampung tinggal di RT berapa? Siapa? Kita janda, nggak punya laki. Ayo aja. Umurnya 70 kayaknya. Adi. Ini udah lain jalurnya. Ma. Malu kemana, Mang? Mak, ada. Begini Mat ya. Ini berdasarkan pelaturan ya. Iya. Setiap warga, mau itu keluarga, mau tetangga, apabila nginep sudah lewat dari satu hari, harus laporan. Apabila terjadi apa-apa, nggak laporan, jangan nyalahin petugas. Ini lu berarti udah ngelanggar pelaturan lu nih. Lu kan masih normal, termasuk malu. Mat, ini gue kasih tahu. Ah. Ini sebagaimana tamu, ya enggak? 1 kali 24 jam harus lapor. Buset, kan gue lagi ngomong begitu. Saya lagi bilangin si Mamat begitu. Lu kasih tahu, Mamat. Udah dari tadi. Ya, ntar saya bilangin deh sama emak deh. Nih, kita ngerinya bukan Mamat ya. Hah? Ya siapa tahu yang namanya umur. Dia meninggal. Identitasnya gue nggak tahu. Lu jangan nyalain petugas. Soalnya ini orang udah tua nih. Nih ya nggak. Gua takutin nanti kalau dia ini soal umur nih. Ya. Kalau dia mati di sini umpamanya nanti, kan gue bisa bertanggung jawab kalau dia laporan. Ini nggak, Li? Contohnya tetangga kita. Nah, nih contohnya nih warga gua. Nih tetangga Mali. Ya, gila, tunjuk lu belum sampai ke sini. Iya kali. Duh. Gua kepret lu. Bela aja gua nggak tahu. Ngomongnya kayak film ulangan mulu. Tuh, Mali ngasih tahu. Makanya bilangnya sama malu ya. Besok-besok apabila ada saudara kemari laporan, Mak. Kita kewajiban laporan sama Pak RT. Lu anggap apa Pak RT nih? Iya, dah, nanti saya bilangin deh sama saya. Emangnya nenek-nenek udah jompo sama mau kabur kemana sih? Nah, itu. Enggak. Itu boleh. Berarti ide dia bagus juga. Kabur. Kabur. Nih, kabur. Tuh, kabur. Wang, wang, wang. Saya kabur boleh. Nah, Ibu, jangan banyak di luar. Lagi kurang sehat nih. Payah kakinya. Nih. Kaki, payah. Nggak bisa jalan. Iya, payah namanya. Payah namanya. Punya penyakit apa sih? Oh, belum ke rumah sakit. Aduh, lemas. Lemas, lemas. Jadi cuma penyakit kaki doang? Nih. Ini. Ini. Mengapa? Nih. Bangun, bangun, minta bangun. Orang nunjukin minta bangun. Ini namanya penyakit rematik. Rematik, rematik. Ya. Tahu gimana? Jadi dia penyakitnya rematik, Pak RT ini dia. Ini penyakitnya apa sih dia? Rematik. Jatuhnya dari apa? Rematik. Penyakitnya rematik. Dari balai? Rematik penyakitnya. Bangku. Au, dari kempang.